Oke. Sekarang si samut beraksi. GT ini besar. Trek cantik. Pelan. Anu nih, GT. Mamut baik kali lah. Oke, sudah. Sibir dia penat, jangan telepon. Sibir saya penat. Lepas untuk kali keduanya. 2 kali sudah. Apakah perasaan Anda? Sudah pom-pom. Kita tengok apa? Putus kah? Putus. Kan bilang si hijau tadi. Putus. Sudah aku tegur, berbulu sudah. Tidak juga mendengar. Jadi apakah perasaan Anda? Sudah saya cakapkan. Makan dalam perahu. Kabul. Nah kalau tidak terang tidak apa-apa lah. Oke, undur. Melintang. Maju dulu.